Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng, drei kăp dlăng hdră mđung rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng sang mđung rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp, Quảng Trị anăn lĕ čar dôk ti kdrêč hlăm boh dlông Dhŭng Dưr. Ti kwar krah êlan prôč kwar krah mơ̆ng lăn čar, Quảng Trị jưh rŏng pha dăng čư̆ Trường Sơn, kdrăm kơah, trah dlăng pha êa ksĭ tač bhiâo. Anăn lĕ krĭng lăn sa gưl asăp pui hlue gru kčŏ đưm dŭm klei blah dưi kdrưh kơang mơ̆ng djuê ana. Hriê hŏng čar Quảng Trị, snăn kơh thâo ênŭm dŭm klei ƀăt siam mơ̆ng krĭng lăn jĕ đuôm klei khăp hơiêng dăng mnuih leh anăn knhuah gru dhar kreh ƀăt siam. Hlue ngă bruă čih klei mrâo, Tấn Lâm ƀri mbhă mâo hiu lu anôk, ksiêm dlăng klei mơak siam mơ̆ng dŭm knhuah gru dhar kreh dŭm djuê ana mdê mdê, mâo dŭm krĭng lăn, dŭm čô mnuih nanao mâo mkŏ mjing klei kđoh kdŭng ktang kjăp leh anăn sui thŭn êdimi. Klei hiu čhưn dlăng dŭm djuê ana krĭng čư̆ čhiăng Quảng Trị lŏ atăt ba pô čih klei mrâo truh ti kdriêk Dak Rông. Anei lĕ kdriêk krĭng čư̆ čhiăng hŏng êngŭm mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă Pa Cô. Mnuih Pa Cô hdĭp mda ti dŭm krĭng čư̆ dlông. Klei hdĭp mguôp hŏng dliê kmrơ̆ng. Snăn ƀuôn sang mnuih Pa Cô adôk djă pioh lu knhuah gru dhar kreh klei bhiăn, hâo hưn hđăp mơ̆ng aê ama djă pioh. Hlăm klei mă bruă lŏ hma pla mjing, krĭng lăn anei mkŏ mjing leh ênhiam mniê đưm jăk mơak, bi êdah klă nik hlăm dŭm klei mơak mâo mkŏ mjing grăp thŭn, msĕ si ngă yang lăn, yang adiê, ngă yang mdiê mrâo, mdơ̆ng lăng mrâo, sang mrâo. Mnuih Pa Cô mâo ênhiam mniê jăk mơak. Mơ̆ng klei hdĭp mda, hlue mbĭt hŏng čư̆ dliê, mnuih Pa Cô mă yua kram drao ana kyâo hlăm dliê pioh mkra mjing kdrăp iêu tông. Pô anei gơ̆, hlăm klei duh ƀơ̆ng mơ̆ng mnuih Pa Cô, amâo mâo dưi kƀah ôh kdrăp mniê mâo brô̆ ta lư. Brô̆ ta lư yuôm bhăn snăk, bi êdah klei khăp êkei mniê, hlăk bi khăp ƀô leh anăn khăng mâo yua hlăm hruê mơak. Kyua ênai brô̆ mniê mngač leh anăn klei khăp čiăng msĕ si iêu ba mkrup êkei mniê. Kkuh ayŏng Việt. Ơ, kkuh ayŏng. Ya dŏ ayŏng dôk ngă anăn? Mkra brô̆. Dôk mkra brô̆ hĕ? Bi brô̆ anei si bĕ arăng iêu? Brô̆ anei lĕ brô̆ ta lư. Dŏ anei lĕ kyâo ana kneh hĕ? Dŏ anei ayŏng mkra dŭm boh sui? Hlăm brô 10 hruê. Mâo 10 hruê hĕ? Ya bĕ drei ruah ana kneh drei mkra brô̆? Kyua ana kneh ñu mâo ênai mniê siam. Snăn ênai mniê ñu siam hĭn. Ơ, djŏ yơh. Bi klei brô̆ ayŏng mă ya dŏ pioh mkra? Drei mkra ngă yua klei brô̆ gita. Ayŏng lông hưn thâo ƀiă kơ brô̆ anei. Ayŏng mâo mơh brô̆ leh mkra ruĕ? Có cái đàn nào làm xong chưa? Cái này xong rồi. À, đó. Dŏ anei gơ̆ lĕ leh ruĕ. Dŏ anei mkra ruĕ leh djŏ mơh? Ayŏng hưn kơ brô̆ anei mâo dŭm aruăt klei? Gơ̆ mâo tlâo aruăt klei. Gưl êlâo adih gơ̆ luč hĕ, snăn kâo lŏ wĭt mkra. Bi brô̆ anei mơ̆ng mnuih Pa Cô hyŭt, amâodah djuê ana mkăn ăt mâo mơh hĕ? Brô̆ anei knŏng mnuih Pa Cô hyŭt mâo. Knŏng djuê ana Pa Cô mâo brô̆ ta lư. Dŏ anei ayŏng mkra hlăm brô 10 hruê ăt djŏ mơh? Ơ, hlăm brô 10 hruê. Hlue si ayŏng čiăng mkra sa boh brô̆ mâo ênai mniê jăk, si bĕ drei mkra? Kyua mơ̆ng drei mkra mơh. Si bĕ mnêč drei mkra, ayŏng lông hưn thâo dih mơh? Drei lui kyâo hlăm brô sa mlan, lui ñu krô, čiăng kơ kyâo đăm ñu kđŏng, snăn drei mă ba mkra ñu kpă. Ayŏng lông pleh sa ênhiam mniê. Yang đa ra bruă ta lư khăng yua hlăk gưl mâo. Hlăm gưl mơak mnăm huă bi dôk ung mô̆. Bi dôk ung mô̆, bi êngao kơ anăn bruă ta lư mâo yua mơh hlăm klei ngă yang adiê hĕ? Amâo mâo yua bruă ta lư hlăm klei ngă yang adiê ôh. Amâo mâo yua ôh, kyua ênai mñie ñu mơak djŏ mơh. Bruă knŏng yua hlăm klei bi dôk ung mô̆ čhưn mơak. Čhưn mơak, ayŏng lông pleh sa êniăng klei mơak. Pô kreh thâo Hồ Văn Việt, anăn lĕ mnuih Pa Cô, kkiêng leh anăn rŭ prŏng ti krĭng lăn anei. Mơ̆ng hlăk điêt, ayŏng mâo ama atăt nao dlăng klei mơak hâo hưn dhar kreh mơ̆ng làng. Ama ayŏng leh anăn mnuih hlăm làng thâo pleh bruă ta lư, leh anăn dŭm kdrăp iêô tông mkăn mơ̆ng djuê ana Pa Cô. Kyua anăn, ênai mñie jĕ đuôm hlăm ayŏng. Mâo klei khăp kơ kdrăp iêô tông, snăn ayŏng tui duah leh anăn tui mkra mjing lu kdrăp iêô tông mkăn msĕ si čing, čhar, ki kbao leh anăn bruă ta lư. Đàn này khó lắm. Mình làm là khi mình đi tìm cái cây á, là cây mít. Là khi mình đi hạ cái đá, hạ để khoảng 1 tháng. Bruă anei mkra dleh snăk. Drei hiu duah ana kneh, leh anăn drei uă druôm ana kneh phưi lui mâo 1 mlan čiăng kơ krô. Êdei anăn kơh drei phŭn mkra. Đừng nít á. Đấy, mình làm á. Bi mkra mjing sa boh bruă ta lư bi kăn gao lu kdrêč. Leh ruah mâo uan ana kneh jăk, mra truh kơ bruă ƀoh ƀuôl mkra rup asei bruă. Hlăm sa mta bruă msĕ anei čiăng kơ hmei mƀuñ leh anăn klă djŏ. Sĭt soh hlŏng lui mtam, lŏ wĭt mkra mơ̆ng tal êlâo. Leh ruê̆ mkra rup asei bruă snăn truh kơ bruă dleh êdi, anăn lĕ duah êniăng mñie kơ bruă. Khi mình làm xong, mình làm bắt đầu công đoạn xong đục nữa, đục xong làm cái đầu này, làm cái cả mình vặn này. Kâo mrâo mkra ruê̆ akŏ bruă, kâo ƀoh ƀuôl akŏ bruă, leh anăn ktit akŏ klei bruă. Căng dây là mình tìm á, mình tìm mọi cách là mình cái nốt này. Êdei anăn ktŭng klei bi kăng ktang, drei duah mnêč bi mgăl ênai mñie. Drei mkra sa hruê, pioh bi mgăl ênai mñie čiăng kơ djŏ. Cắm cái nốt này mà cho đúng cái nhịp của hắn á. Đấy. Sa lĕ drei kă dŏ anei čiăng bi kpă. Tơdah wê, snăn ênai bruă mñie amâo mâo găl. Nhịp hắn không đúng. Găn gao dŭm klei jŭ čar hapui đưm, dŭm kdrăp iêô tông, lu klei čhưn hlăp mơak dhar kreh, klei mnăm huă đưm wơr bĭt hĕ leh anăn luč rai. Ênoh mnuih kreh thâo hưn mdah, leh anăn thâo săng kơ kdrăp iêô tông, dŭm klei mmuñ đưm ƀrư̆ hrô êngă. Klei hlue mbĭt hŏng dŭm kdrăp iêô tông đưm, ayŏng Việt djă pioh leh dŭm klei tui yuôm mơ̆ng djuê ana pô. Mình đi các dân tộc nào cũng họ cũng có giữ gìn. Dân tộc mình là mình đi, mấy xã mình đi, mình chỗ là Kâo đih hiu ƀuh dŭm djuê ana mkăn digơ̆ djă pioh mơh. Kâo hiu dŭm xã anôk pô mâo bruă ta lư. Kâo jưh kơ aê ama gưl êlâo. Hlăk mblah ngă, arăng hiu mmuñ, arăng gui boh phao ktuang, arăng pleh bruă ta lư, pioh jưh mdei. Êdei anei phung hđeh amâo mâo lŏ khăp dŏ anei ôh. Ƀiădah, kyua kâo bi hmăng djă pioh mơ̆ng ênuk gưl aê ama, snăn kâo dôk krơ̆ng dŏ anei. Hơưi mơh, kyua klei hdĭp aê ama ngă yua leh, bi drei phưi lui hĕ, snăn čiăng kơ djă pioh knhuah gru dhar kreh djuê ana pô. Amâo mâo čiăng luč hĕ knhuah gru dhar kreh, ayŏng Việt lŏ mjhar klei khăp êniăng mñie mơ̆ng pô kơ anak êkei. sĭt mmông dôk hơăi, amâodah leh ruê̆ hriăm hră mơar, ayŏng gơ̆ mbĭt hŏng anak pô bi ti kmlăng sang pioh kơ trŏm mblang kơ anak. Anei, mâo. Pioh anăn mâo ta nah jơ̆ng, mâo nah jơ̆ng, nah jơ̆ng, jơ̆ng. Nah, pioh nah, nah, tih. Truyền lại cho con, cho cháu. Thì sau này sửa mật. Lŏ mtô kơ anak kơ čô snăn êdei anăp amâo mâo huĭ luč. Êdei anăp drei amâo mâo ngă snăn anak čô kăn thâo lei, čiăng kơ mâo mtô hriăm. Ƀuôn khăp hmư̆ ênai brŭ tha lư, kyuadah anei lĕ knhuah đưm mơ̆ng djuê ana Pa Cô, leh anăn ƀuôn čiăng hriăm brŭ tha lư, djă pioh knhuah gru djuê ana mơ̆ng aê ama djă pioh. Ênai mñê êdu ktang djŏ mmông ênguôt, djŏ mmông êđăp ênang mđung kwang. Anăn yơh dŭm knhuah gru dhar kreh hlăm klei hdĭp mda, ai tiê mơ̆ng mnuih ƀuôn sang Pa Cô, mâo mkŏ mjing mơ̆ng klei mă bruă. Ară anei khă nao hma amâodah ti pưk, khă klei mơak mnăm huă amâodah nao mă bruă. Snăn dŭm klei mmuñ đưm, ênai mñê mơ̆ng čing mơ̆ng čhar, amâodah ênai brŭ tha lư adôk jĕ giăm êđăp ênang, hađŭ kwang krah dliê kmrơ̆ng Trường Sơn.